fideo hwn yn dangos i chi sut i chwilio drwy gronfa ddata dogfennau polisi Overton. Gallwch chi ddefnyddio'r gronfa ddata hon i ddod o hyd i bolisiau ac adroddiadau'r Llywodraeth, canllawiau, papurau gwaith a mwy. Mae Overton yn casglu dogfennau polisi o dros 180 o wledydd a gan sefydliadau sy'n cynnwys adrannau ac asiantaethau'r Llywodraeth, cyrff anllywodraethol, cyrff rhynglywodraethol a milynau trafod. Gallwch chi gael mynediad at Overton trwy gatalog y llyfrgell Library Search neu adnoddau gwybodaeth y fewnrwyd ar gyfer tudalen we eich pwnc. Os byddwch chi'n cofrestru am gyfrif am ddim, gallwch chi cadw chwiliadau a gosod rhybyddion e-bost. I chwilio am ddogfennau polisi, ychwanegwch eich termau chwilio at y blwch chwilio. Mae gennym ni diddordeb mewn dod o hyd i ddogfennau polisi ar incwm sylfaenol a phobl sy'n gadael gofal, neu basic income a care leavers yn Saesneg. Fel arall, cliciwch ar Advanced Search i wneud chwiliadau mwy cymhleth a phenodol. Mae Overton yn rhoi awgrymiadau a chyngor i'ch helpu chi chwilio'n fanwl. Dewiswch faes yr hoffech chi chwilio ynddo. Gallwch chi chwilio o fewn y testun llawn, o fewn y teitl, neu chwilio am ddogfennau a sefydliadau polisi neu gan awdur. Yna, ychwanegwch eich termau chwilio. Mae gennych chi'r dewis i chwilio am ymadroddion manwl, defnyddio symbolau pen agored i ddod o hyd i derfyniadau geiriau amgen, a thebygrwydd i ddod o hyd i eiriau sy'n agos at ei gilydd. Rydyn ni'n rhoi basic income mewn dyfynodau i chwilio am y ddau air fel ymadrodd. Cliciwch ar Add Search Term i gynnwys termau chwilio ychwanegol. Mae'r termau chwilio wedi eu cysylltu ag AND i ddod o hyd i ddogfennau polisi sy'n cynnwys y ddau derm chwilio. Mae gennym ni hefyd ddiddordeb mewn dewisiadau amgen i care leavers, felly rydyn ni wedi cynnwys leaving care yn ein chwiliad wedi ei gysylltu ag o bydd Overton yn dod o hyd i ddogfennau gyda'r naill ymadrodd neu'r llall. Bydd eich strategaeth chwilio yn ymddangos yn y blwch isod. Yna, cliciwch ar Search. Gallwch chi weld nifer y canlyniadau ar y brig. Mae'r canlyniadau yn cael eu trefnu yn ôl perthnasedd a bydd opsiwn i chi newid hyn. Nawr, gallwch chi ddefnyddio'r hidlwyr ar ochr chwith y sgrin i gyfyngu eich chwiliad, megis yn ôl ffynhonnell. Enghraifft, Llywodraeth Cymru, yn ôl math o ddogfen, gwlad wreiddiol fel Cymru a rhanbarth, blwyddyn a iaith y ffynhonnell. Rydyn ni'n argymell defnyddio'r hidlwyr yn Overton i gynnal chwiliad mwy manwl gan mwy o ffocws, neu gallwch chi cael llawer o ganlyniadau fel arall. Ar gyfer y chwiliad hwn, byddwn ni'n defnyddio'r hidlydd yn ôl ffynhonnell, neu from source, i ganolbwyntio ar gyhoeddiadau Llywodraeth Cymru ar y pwnc hwn. Ac yna, byddwn ni'n trefnu'r canlyniadau yn ôl dyddiad. I gael mynediad at destun llawn y ddogfen, cliciwch Download. I archwilio ymhellach, cliciwch ar deitl y ddogfen. Mae crynodeb byr yma a allai fod yn ddefnyddiol, gan nad oes crynodeb mewn dogfennau polisi pob amser. Gallwn ni hefyd weld pryd y dyfynwyd y ddogfen hon a pha ymchwil academaidd y mae'r ddogfen hon wedi ei dyfynnu. Y pynciau neu'r topics yw'r prif themau y mae Overton wedi ei nodi yn y ddogfen. Gall y rhain awgrymu termau chwilio eraill y gallwch chi rhoi cynnig arnyn nhw. Uwchben y canlyniadau chwilio, bydd opsiwn i chi cadw eich canlyniadau, edrych ar adroddiad cryno o ganlyniadau eich chwiliad, allforio eich canlyniadau i PowerPoint, Excel, RAS i ddefnyddio meddalwedd rheolau cyfeiriadau, neu archwilio ymhellach
Gallwch chi ddarganfod o dyfyniadau o waith ymchwil academaidd yn y dogfennau polisi. Os hoffech chi osod rhybydd e-bost i dderbyn hysbysiad am ddogfennau polisi newydd sy'n cyd-fynd â'ch termau chwilio, cliciwch Save Search. Ar sgrin gartref Overton, cliciwch ar View All Saved Searches. Bydd rhestr o'r chwiliadau rydych chi wedi eu cadw ac opsiwn i osod rhybydd. Rydw i'n mynd i ddewis yr opsiwn e-bost misol neu monthly emails. Gobeithio bod y fideo hwn wedi bod o ddefnydd i chi. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau pellach am ddefnyddio Overton, cysylltwch @llyfrgell.pwnc.